ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯔꯥ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛꯄꯤ ꯆꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦ ꯐꯥꯕ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯐꯧꯁꯨ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯩꯃ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯎꯔꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯅꯤ." ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯥꯃꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯏꯃꯥ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯦ." ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯌꯩꯅ ꯐꯧꯁꯨ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ, "ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ! ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ!" ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ?" "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯗꯧꯔꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯅ." "ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ." "ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ-ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯆꯦꯟꯖꯈꯤꯅꯤ." "ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ?" "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ, ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯗꯅꯦ ꯀꯥꯆꯤꯟ-ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯂꯤꯕꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯥꯕꯅ, "ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ, ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ-ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯆꯤꯟ-ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ. ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯈꯤꯒꯦꯀꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯒ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯒꯗꯕ ꯂꯩ, ꯃꯗꯨ ꯁꯨꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ, "ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯀꯨꯔꯣꯜ ꯍꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯄ ꯍꯥꯄꯨ ꯆꯨꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯎꯏꯔꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯅꯦ?" ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯄꯨ ꯁꯨꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ, "ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯤꯕꯨ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯩꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯃꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ, "ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ, ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ." ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ,
Hai, thôi ba. Nang na tawriba dubu karino. Ngan thakto tat tabo makai thak chilaga laklaga. Natay maduda choy trang patrang amok lon chilibra. Siboy tay mahaiba. Kain. Ay gimit tadi Lairembi oina dum oina. Ay na uriba sibula libra. Asi haiduna Tomalgi machanupadu. Makhut anina. Mamit anidu sengna unabani haina kanna nairami. Matamduda Tomalgi machanupadu. Mamitu sengna nairakandadi laima oina urami. Itema. Ay di nga say kay itema sa Lairembi oina ururi. Tomalgi nipina. Nang natawthorak pa siya. Matunglay machat. Chong. Samukta chak ublaga thamlamlabani. Chatlo. Charuro. Mamagi wadu dabada. Tomalgi machanupadu. Oirom imungda changkirami. Tomalgi nupidu. Machanupana changkibaga. Sor sangno hondoklaga tapna. Ibema laima. Nang saunu ko. Nanaw nupa siya. Asum na sum tawraga lairabani. Kayso kay na daindon. Pare. Aduloy siya na bataw. Aduloy baga niya. Indon na nang giselfie radabani. Asi haito na Tomalgi nupidu. Ngang do na imungda. Machanupana chak chabani hay na changkribadu. Yangsin machangkirami. Lay mga say makay. Nokmi tawrambadu. Kanaso lay traba adudadi. Mitludagi pirang ihawraklami. Tuwalit ako. Laira ba nang naton base? Hing na pagilan pamtanga city. Migi binay hay badu oirit ako. Ay wakal son tabiyati. Ichatway ba na chawba sari paraga. Nongmadi, mama ibo soydo na nungayhan katawri ba ni? Asi hay do na layma. Mamitagi tarakliba pirang marikto. Kutnam na taytok do na. Pido to na sugaloy sinabuhot na rami. As omda na thangambado. Kulgilampak at chawbada. Mataw karaga, pibon habisa na rami. Adobo thangambado, mapanggal soli. Sagol sabang amde haydo na, makoy na sana bayaw halamdi. Thangamba wakal nungay na, lampak machida, atay na sana ribado yengdo na layrami. Thangamba na mayam na sana ribado, datu. Ita, nakoy na napanggal kalisa, kamdong na kalino. Tembong na. Ay koy di inakon manina, nung tiigi sanggom tay, aduna ni. Nang di inakso kundi, nung tiigi sanggom sutakte. Napiso man mga akdasil. Thangamba, mataw na hayri bawada tabada, maso, mamada, masaka na basang komtakya hayrage hay na kalami. Aduna, mataw sing doon chilaga. Aduoy di, ay sukan na ba, imada sanggom takya hayruge? Asi haydo na thangamba, mayum tam na, hathuna, jen kirami. Asom da na layma, piso baloyraga, Tomalgi nupi na pirakpasyaldo na, jengwalaga mayum da halaklami. Layma mayum yawrakpada. Thongdu thingjilaga laibadu ubada. Ihe, ichatway base sanaba chakra malene. Asi haydo na layma. Tapna thongdu hangdoklaga imungda changlami. Ngaihaki tongda, thangambasu lampaklomdagi chelaklami. Madu ubada layma pakatna. Chatway ba? Tapna launiya, chelakano. Thangamba, mama na chelakano hayribadu tada. Taha chelaklaga, sumangda chableplaga. Wabagi masado, sor sangno hondok jarami. Imana nangbu, jendabi lao haydo tadi niya. Tusila din akong nakutsokloi madungdadi jendabi tapna chalukwang. Ima, ako'y si inakunda bra. Layma machagi wado dabada, ingangak na machadi yenglaklami. Adobo machagi wado dabada, thamoy dadi ningdon pomba haydo oiribani. Adobo tapna. Kanana hayno niya. Itaw thonbong hoy na hayni. Asi haydo na thangamba. Tembong na hayrakpa pumba, mama ibemada, amada jithada na tamjarami. Madu tabada laymadu, wakal yam na nungay jaramdi. Adobo layre haydo na, mama amana, machamabu nungsibadi, inakun balising dagi sutaba layramdi. Ado na machanupagi makokta, nungsina nanbido na. Kanana hayno niya, ako'y bu inakun din na. Ako'y su inakulli, imani ijagi pirol pachapachapa. Kanagi sanalo pa, pum na maglotsin do na tamlibani. Moy na hujik setoklibodo, hayeng way, set ni ngay layraroy dabani. Ijagi imana niya. Huranda na bahaydan, jeksin na lotsin do na tamlibani. Thangamba, mama na lotsin do na tamli haybado da aseng ba uning lami. Ado na, mamagi piti pay do na. Ado di kaday, ay gipurit pajaba piyo. Layma, machagi wado dabada, tawfam kang lamdi. Ado bu pa kumpi dabadi yadabani na, tapna. Tuk, ay ko'y gipukriya chow base. Asigi manungda, imana poro londo na, jeksin na tamlibani. Hayeng nang na chawrakanda, set kadabani. Ado di hawjing ba, ay gitak na basang kumpiyo.
ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥ ꯀꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃ ꯈꯔ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯍꯤꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯣ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯠꯅꯕ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯋꯥꯜꯂꯛꯄ ꯆꯦꯡꯗꯨ ꯀꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯝꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯍꯤꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯪꯒꯣꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯤꯡ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯍꯤꯗꯨ ꯁꯪꯒꯣꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏꯗ ꯇꯨꯞ ꯇꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯞꯂꯕꯣ ꯂꯩꯃ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯞꯇꯦꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯇꯨꯝꯊꯥꯗ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯀꯥꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯇꯣꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯌꯥꯛꯅ ꯈꯝꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯣꯏ ꯂꯂꯣꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤꯅꯣ ꯈꯥꯡꯉꯨ ꯊꯛꯇ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯎ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯇꯣꯡꯕꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯖꯦꯡ ꯂꯩ ꯎꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯈꯝꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯣꯏ ꯂꯂꯣꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯋꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯂꯧꯅꯧ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯂꯧꯅꯧ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯦꯡꯍꯤꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯅꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯝꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯣꯏ ꯂꯂꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯆꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯔꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯁꯤꯔꯒꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯕꯦꯜ ꯑꯩꯅ
ngasi haiba numit asidagi pukri asida nahakna apambada thoku haibada thokangi nahak pukri asidagi amuktadi kakhalau thangamba lairembiduna hairiba wadu tabada ngakpanasu loirami aduga haraubasu poklammi aduna harauna asingba hoini nangbu irol numdagi amukta kakhalaune adumnabu tawne hairadi kakhalaklage asi haiduna thangamba pukri adudagi tapna kakhalaklami mahakna kangphale yaubaga asi laibakki lairembi aduna tapna nawa oiba nabena wafam amadi sinagi lairembi nasuna lairembi gi wafamdo khoijangna tajarage nawa oiba na pajikna taro asi haiduna asi laibakki lairembi aduna thangambada chahi 10 gi tungda lairembi adu amuk taibang miramlenda thangambabu asi laibakta punaba lawbulake hairamlaga ahangba malangda mangkhirammi thangamba lairembi aduna mangkhibaduda akoibadu haifet koyeng yenglaga mangkhra maline kanade aisuyumda changmana pharani imamuk mikap thoklamadi pakhatpana loirani asi haiduna thangamba mayumlomda praprak changkhraga mapalda poro lolibadu hangdoklaga tapna imungda changkhirami aduga imungdagi thongdu poron chitna lolaga tumba changkhirami mathangi ayukta thangambadu mamana tawba adugumna ning tengkot adu paiduna adai karisu yauda tengkotuda pairaga pukri domda kumthakhirami aduga kakhalakpada tengkot aduda sangom nang launa pikthana yauraga kakhalaklammi madu ubada leimade ngakpana mamitu lauthuklaga aina uriba sibu karino masibu oithokpa yabrane aibu mangla taibanglane tawriba matawsibo asi haiduna leima ingangakna yengduna leibadu ubada machanupana nokmi imana lotuna thambiba nachagi pukailangai asidagi sangom khara lauthoklabani imana dungakna yenglibu kaidawrage leima machanupagi wadu tabada khumpham khanglamde aduna lala tawduna leirami adubu mapukningdadi jingnabana pikthalami adum tawna numit adudagi hauna thangamba phangna apamba khudi pukridugi mapalda leplaga adumak hairami mahakna apamba ama hek haibaga pukridugi irol nungdagi mahakna apamba pochak adu hekta tawkhalaklambi adumna tawba aduda mamai bema leimadi ngakpana kham thenglammi adubu tawribadu atopa kana amatanadi khanghalamde hek khangkhiba thokpada awaba tagane haina khanjarami leimana imagi bungo ima wahaigi nangna pukri mapalda leplaga nangna pamlibu posakdo hek haibaga pukri asigi irol nungdagi posak adu tawkhalakliba asi atopa kanada so haiba yade ko kaigino ima atopana khangladi aikhoibu mitrang laiwa sanabo oina khankini aduna mida haiganu ko hoima asi haiduna thangamba mama machadu makhoigi aronba adu atopa kana amatada khanghalamdi adumna tawbadagi mama machadu tapna wata padana panba haidu oikirami asumna sum hawkibana chahi 10 gi maya nakshilaklammi nongmagi numitta thangamba asi laibakki lairembi aduna hairambu wafamdu khomlen manglan chada uraklammi madu ubada thangamba mikap khangthok thoklaklammi aduga masadu sor shangno hondoklaga thanakiba matamde nakshilaklene aibu wafamsi imada haidok hobana phagane haina khani madu natrabadi imasu machana manung matam chadana leikide khana ningam hodaba tari asi khana thangamba ahing adudum thabangamda nongan bangai tuna leikirami thangamba nong hek ngan baga mama ibe matumba hogalak bangai tuna leirami leima mikap thoktuna tumba hogalakpada itha thajadana mamang thongdo hanglaga leirambaduna machinda tapna karino minong asisibo ichanu panaga nganna hogatanaga tawribasibo asi haiduna leimadu masamana khomjin tasilaga tapna phamungdagi hogalaklammi aduga mapalda thoklaktuna korau hanbe ipapa khurumjarami thangambasu mama hogale khanglabada pukri mapalda phamlambadagi phuk hogatuna mamagi manakta laklammi leimadi macha ubada ingangakna adumak hairaklammi icha thoiba ngasi chana asok ngana hogatlamliba sibu kari tawragene ima ngasidi nacha imada madam kuinadagi nachana lo chenduna thamba wafam amata hodokjage thoiba imada chingnatana hayu karigi ichana awa potlom puribano
ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯎꯁꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯍꯤ 10 ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯝꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯣꯏ ꯂꯂꯣꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯊꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯆꯤꯡꯕ ꯁꯛꯆꯒꯦꯅꯤ ꯏꯃꯥ 이마기 붕어 ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯁꯋꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯄꯂꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ ꯄꯥꯝꯒꯅꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯆꯍꯤ 10 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯗꯨ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯝꯈꯨꯟ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥꯗ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯝꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯣꯏꯂꯂꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯔꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯝꯈꯨꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯁꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯐꯠꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ ꯅꯆꯥ ꯏꯃꯥꯕು ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯁꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯒ 이마기 붕어 ꯅꯪ 이마ꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ 이마기 붕어 ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯀꯞꯂꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯗꯧꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯖꯗꯨꯅ 이마기 ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪ 이마ꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯛꯀꯦꯔꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯥꯛꯀꯦꯔꯥ ꯃꯃꯥꯏꯒꯤ ꯏꯊꯥꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯍꯟꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯅꯤꯡꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯟꯂꯣꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤꯌꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯈꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯝꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯣꯏꯂꯂꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯆꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯊꯤꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ 이마ꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯌꯨ 이마ꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ 이ꯆꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯆꯥꯏꯅ ꯃꯥꯡꯊꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ
Lairembi, nasubu asi lamdamda pubiro. Asi haiduna thangamba pukhriduda kumthake taurammi. Adubu laimana machagi khudang adu kana yanduna. Yaroye, madu yaroi. Icha laitrabade. Mama aina malem taibang palasida hingduna lairubagi kanadre. Mama ayusu lotion biro. Asi haiduna laima. Machagi khudangda yalambadu thadoklaga. Machagi mangthana pukhriduda kumthake taurammi. Madamduda thangamba mamagi phisi yanduna. Ima, aduna tawno ima. Imagi ipungho. Icha laitrabade. Nama aisu hinglubagi kanadre. Nama aina ichagi mangthaduna chalagene. Imagi ipungho. Asi haiduna mama machadu. Amana hani haina inaribadu ubada. Asi Laibakki Lairembi 𝐿𝐴𝐴 𝐂𝐴𝐲 hauna noktuna. Yare. Namana chagi nuksi langladu ubada. Ai pele. Ai gi changyengda. Namana chamak Maipakpa haidu oi. Aduna ngasigi numit asidadi. Namana chamak amatta aina khamnung sawa asi lamdamda pukhraroi. Adubune nawa oiba nupa macha. Nahaki haikiba hongdaba. Nasagi wangakpa adu ai pele. Aduna ngasi haiba numit asidagi. Nahaki na pamda. Ahenba lausing oina. Tinmu laimu pumnamakpu. Maithiba piba ngamba oijaroko. Asi hairamduna. Asi Laibakki Lairembi 𝐿𝐴𝐴 𝐂𝐴𝐲 noktuna ahangba malang adudagi mangkhirammi. Lairembidu mangkhrabada mama machadu sor sangnu hondoktuna. Imagi bungo, thoiba, lao. Ima icha thuna imungda changlasi. Hoima. Asi haiduna mama machadu thuna mag imungda changkhirammi. Mathangi namitagi thangambadu Lairembina piramba Thokchaldagi khul leikaida lai phattabana chenba lai phattabana changba khudingma mahakna ngakthok sengdok tawrammi. Adumna tawba aduda hanadagi mama machabu kalak khambanduna leiba khul adugi maiba saba thambongdudi sauningbana loirammi. Thambongna madugi thangamba haiba ngakkhaduna karomdagi phaijilaklaga maiba sajilaktana aigi thabak thauram pumba mana loina munkhirne tawrise. Asi haiduna thambau mangolda phamna murum solibadu tabada magi loinabina taningdraduna. Murum solibadu taningreba misu haijilubagi adu tawjari oiramni. Makhoi babongsu adam yanabu hanau kai tawgya. Mama nangise matoina ribra ha chakna ikhoigi chai aduga wana megi wa oina ngangledana. Haima aina hairisidabu kari akaibi yauragi misu ngamnabu hotnabani. Aikhoisu ngamnabu hotnasi haibani kaino. O ngamnabu hotnabadu midi nahanina 𝐒𝐴𝐴𝐲 tawri khuding mapa chomine. Adubu aikhoidi ahloisilaklabanina aikhoina tawruba khudingse sidha iban palo haiba yadene. Asi haiduna thambau magina thajaduna khara laklamba khul leikaigi misingsu thangambaga oina tanabana phai haiduna thangambagi manakta loina hupchinkhre haina hairammi. Madu tabada thambaugi nupidu ngaya wakhal tawraga adudi makhoi babonggi maiba sabagi sinphamse amada onbana pharoidro. Kaino ni mama nangna haisibo asok koina chahi ni phumuki maya maiba saraklaba aibu hauji karamba sinphamda mu ondawri banone. Adubu masina kanaba oiraroidabu oiradi amada hongobana pharoidra khanbagi wani. Thambau magi nupina hairibaduda ngaya wakhal tawrammi. Adubu manung kanba ningkibada hongdaba ahal oira phawbada mana tawbana maroire khanba thambawni. Aduna maiba sabagi sinphamdu nattana atopa sinpham amatada hongloi haina ninglammi. Thambau phamlambadagi phokawgaduna era angang macha ngaragi ngakha magumana khajik ahaya pasaraga thambau aina kiduna chengadaba nate. Kari matawnonya aidi kari muk tawroboi ningloi hanu thangsida phingatbiganuko maduna phabu oiroi sawuna kopa usani ahlo silakle haibasi kawino. Mama nangna phet pangangda ngang aina thokpa tawge yengbada kal. Asi haiduna thambau phingna magi laisana phangkaduda praprap sangkhirammi. Asomdana thangambana lai phattaba kayaga laitainaba aduda mama ibemadudi yamna pakhatjarami. Imagi bungo nangna lai phattaba singa
Samu mayok yari ni taurise. Ima di pakat bana. Ima, adugidi karisu khallunuda. Ima su khangliba natro. Nachai na tauribase. Lairembi gi thaujalna ni haiba. Adubudi khangi. Adubu ima gi wakhalsida. Hekta pakat kanu haibadi yade ne. Ima, kaishu thoina khanjilun. Nachadabu kanana kaidone. Asi haiduna thangambana. Mamabu kaishu tauroi haina themjilami. Namit adugi namidangda. Maiba saba thambaudu. Ahing tumdana phatkidraba saroi ngaroi kharagi machinjak matha tanduna thangambabu hatlunaba tharami. Thambau saroi ngaroi singduni hek chatkibaga makho pongna nokduna. Ngasi haiba numit asidagi thambau aigi khongda tumgumna yuramba angang petawa asisu sathuklani aduga asi lamdamda thabikhraga loi. Asi haiduna thambau thangambabu irai lai nahalani khanna harau jarami. Adubo asomda thangambana tomlingaida saroi ngaroi amana thangambagi yumgi yanglen adudagi phanchong thaduna thangambagi mangaksamadu metke tawrami. Adubu saroi ngaroi aduna thangambagi mangaksamadu hek metke tawbaga khanghaudana thangambagi masadagi mangalama thaktoraklaga saroi ngaroi adugi masada yeibada saroi ngaroi adu masadu maisa phauduna makhoigi mapu oiriba thambaugi manakta chenkirami. Thambau saroi ngaroi singna thangambabu hatpa ngamdabaduda mai hauba makai saurami. Aduna masado kari karamba hena matik mayai chenba lai fattaba mathasige haina khalami. Asum khalakpada thaina mapuna taklamba asi Laibakki Lairembi kaubagi laiwadu sisinaduna Lairembi adu kauraga thangambabu hatlalage haina khalami. Aduna thambau kudak aduda laiwa adu solami. Laiwa adu hek sonbaga kari so ohomba udaba aduda thambau ngakna machinda tapna. Aina soliba laiwa sibu soira zalane. Soidi soidida. Amuktaga hanna solaga yeglage. Asi haiduna thambau amukka hanna laiwadu solami. Matam adudadi asi Laibakki Lairembi khamnumki koila lonbidu kairel �K𝐤𝐲 ama tonglaga hauna nokduna ahangba malangda saphonglaklammi. Namu taibang oiba nahak ase matam khara watli hingjakisanu khanbani adubu mayad nasamangna aibu hekta nam kawraklene. Thambau asi Laibakki Lairembi du ubada makhotlona duna ipa pakhana Lairembi ma nachane mabu kawjabadi nachagi thwai se lawbiyu haina kawjabana chadi nachane yamna nuksidaba angang ama leire madu oina lawbiyu haina kawjabani kanano ne nangna duksi haninglibadubo adai nate ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯪꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯁꯤ Laibakki Lairembi ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯊꯪꯉꯝꯕꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯝꯕꯧ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯝꯕꯧ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯠꯆꯔꯔꯣꯏ. ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯧ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯁꯤ Laibakki Lairembidu ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯝꯕꯧ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯥꯟꯖꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ ꯊꯝꯕꯧ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗ ꯄꯩꯌꯥ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯩꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯪꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ Laibakki Lairembi ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ.